isteach go an is me sé Mailíonn seo agus inne tam achans panscaim. Cecha le Seomra Rúnda héanana hís faoi an uisce. Cámad uisce chuir tú. Tá loads go leor uiscin seo. Go leor. Yeah. Seo é an ceann seo rinne mé iminn tú isteach seo. Hís faoin uisce. Seán dorcha. Chum lásamid é. Lásamid á. Agus hús an sin tá uisce an. Seo tá imid sús ar éist. So seo, snéin ciad ceann. Ach, tastim. Wow. Ní chonig me sé sin hána. Duna me é nach leis a bád álainn natá seo in seo. Prúg bloc ein ceann tá tú géire má tú an sain a chur córa mar ar an muding léige. Tosan tú amach mar seo. Hían dó agus hían dó. Agus hían dó eile. Hían dó. Níl hían dó sin ceart. Hían dó. Seo ceart. Hían dó. Agus hían dó. Agus hían dó. Agus hían dó. Agus hían dó. Seo. Inis cámad an hís faoi an táhacht a catú hís faoi bhad. Nó bhaid tú snáb hís an seo, snáb agus. Is snáb an táim le go Seomra ní heastain se sin bhaim sin ní manam sa snáb gúnaí. Imime mu síos písa beag eile. Mar sin. Mar seo. Nis sús. Beidir gíanana sé sin? Íana? Se sin go má. Cámad na cóirí áil. Córa. Agus just brú táda ní heastain ein rud mar sin wet. Sin an fá. Dá broder, ná in mar sin. Tá sin mícheart. Like an potta me se. Duna ma déanís mú. Dá browner. So mar sin agus hían. Se sin ré. Hían. Ceann eile in seo. Ceann eile an seo. Agus tú an éar chuid le leachta sé an. Agus tuile in seo. Hían. Dó. Agus tá sé mí. Cahamid an áit seo I lása. Seán, dorcha. Scary. So sé sin lasta tá sé sin lasta. San téad gatú duna ná snáb sús. Agus ui. Hamad amachas. So sin é Seomra Rúnda tá tú an rudí. Ein rud tá tú an. Seo dhéanana just rud. Ein rud a chuirsteach le seo. Fan rudí seo chuirsteach. Agus
Shit. Shit. Shinin Seomra Rúnda. Seomra Rúnda. So, feicimé sibh uair cinn sile slán.